Muy buenos días, niños y niñas. Hoy vengo a explicarle un tema muy importante, lo cual es la naturaleza. La naturaleza es un concepto que utilizamos para referirnos al mundo material o universo. Dentro de la naturaleza hay 4 elementos muy importantes, lo cual es el agua, el aire, el fuego y la tierra. El agua es uno de los elementos más abundantes en nuestro planeta. El agua también es un elemento muy importante porque sin ella los seres vivos no podremos vivir, ni las plantas ni los animales. También tenemos el aire, está formado por gases y oxígeno. El aire se puede sentir, pero no se ve su forma, ni nada, no se ve nada de él, solo lo sentimos limpio y puro. Es muy importante para la respiración del ser humano también el aire. Sin el aire no podríamos vivir. También tenemos el fuego, que el fuego es formado por reacciones químicas, por eso emite el calor, por eso sentimos tanto calor por el fuego. También tenemos la tierra, que la tierra es bastante importante también porque es donde podemos pisar, donde podemos construir las casas, también donde cultivamos los alimentos, como lo son las frutas, la manzana, el guineo, la lechosa, una serie de alimentos ricos en vitaminas que se producen de la tierra. También tenemos los víveres como lo de la yuca, el plátano, el guineo, la batata, la yautía. O sea que es muy interesante la tierra porque la tierra es rica en nutrientes y a través de ella podemos formar todo eso. Niños y niñas, no se pierdan las próximas clases porque estaremos hablando un tema importante acerca de lo que son los seres vivos y cómo pueden vivir en el planeta Tierra.